Ҫӗнӗ Шупашкар тата Шупашкар тинех Чӑваш Ен наци радионе илтме пултарать. Чӑваш сӑмахне 72 те 41 УКВ, 105 тата 106 та 7 FM хумсемпе халӑх патне илсе ҫитернӗ радио малашне 95 те 9 FM хумсем ҫинче калаҫма тытӑнать. 9 ҫул каялла Чӑваш чӗлхи кунӗнче пӗрремӗш хут эфира тухнӑ радио хумӗсене республика тулашӗнче тытакансем чылайӑн. Анчах кунти хыпара аякри йӑхташӑмӑрсем киленсе итленӗ вӑхӑтрах шӗкӗр Шупашкарта тымар янисем пур ҫӗрте те тӑнлайман. Радио итлекенсен кӑмӑлне тивӗҫтерес пиркепе чӑвашсене пӗрлештерес ӗмӗте пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ чӳкӗн саккӑрмӗшӗнче. Чӑваш наци радионе юратса итлекенсем пирӗнтен тӑтӑшах ыйтатчӗҫ. Хӑҫан сире Чӑваш наци радио Шупашкарта тата Ҫӗнӗ Шупашкарта итлеме май пулӗ-ши тесе пире Чӑваш наци радионе Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта итлеме май пур. Хӑвӑр радиоприемниксене 95 те 9 хумсем ҫине майлаштарӑр та пире итлер. Ку ӗнтӗ пачах та пӗлтермест эпир ытти районсенче тухма пӑрахатпӑр тесе. Пире малтанхи пекех 72 те 41, УКВ, 105 0, FM, 106 та 7 FM Хӗрлӗ Чутайра. Халь ӗнтӗ тата ҫавӑн пекех пире 95 те 9 Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче итлеме май пур. Чӑваш халӑхӗ тата Чӑваш наци радиовӗ пӗрлех пулар. Пӗр хум ҫинче. Пӗр хум ҫинче тухтӑрсем те, вӗрентекенсем те, ваттисем те, вӗттисем те. Ма тесен пуринпе те пӗр чӗлхе тупма пӗлет Чӑваш Ен наци радиовӗ. Кӗр-кӗрлетӗр кӗреке пухӑнса хӑна-вӗрле, сирӗнпе паян пӗрле Мальвина Чӑваш Ен наци радиовӗн эфирӗнче чӗререн тухакан сӑмахсем кӑларӑм. Хӑмла шерепе пек явӑнса юхакан сӑмахсенчен йӗркеленӗ саламсем эп кӗтетӗп сирӗнчен виҫӗ сехетчен. Ҫапла тӑван халӑхпа пӗр хуранрах вӗресе тӑнӑран хура ӗҫрен хӑраман радиожурналистсем шурӑ хута хуратиччен Чӑваш Ен анлӑшне сухаласа тухаҫҫӗ. Унта республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен пуҫтарнӑ хыпарсене эфира кӑларма пӗрчӗн-пӗрчӗн калӑплаҫҫӗ. Акӑ нумай пулмасть Муркаш тӑрӑхӗнчи Ярапайкасси ял тӑрӑхӗ тирпей-илем кӗртес енӗпеле Мускавра Раҫҫей шайӗнче паллӑ вырӑн йышӑнса Ылтӑн кӗркунне куравра вӑл ВДНХра иртет, ылтӑн медаль илме тивӗҫ пулнӑ. Ялтан яла ҫитсе, журналистсем калашле, урапа ҫинчех ҫыракан кӑларӑмсем эфирта пиҫсе тухиччен ҫӗр ӗҫченӗсен хуйхи-суйхине, тӳре-шаран пуҫарӑвне, ача-пӑчан ӗмӗт-шухӑшне компьютертан ытла чӗре витӗр сӑрӑхтарса кӑлараҫҫӗ Чӑваш Ен наци радиовӗн ӗҫченӗсем. Наташа, тепӗр хут. Ырӑ кун пултӑр эфирта ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Наталия Токмакова. Паянхи кӑларӑмра республикӑри аграрисем кӑҫал Алина, радио ӗҫченӗшӗн чи хакли мӗн? Паллах, сасӑ, анчах шел пулин те паян вӑл ман сасӑ ҫук. Эп чирленӗ. Тухтӑрсене хамӑр кӑларӑмсене чӗнетпӗр пулин те хамӑр та чирлетпӗр. Пирӗнтен кашниех тӗрлӗ кӑларӑмсем хатӗрлесе пырать. Эпӗ ытларах ачасемпе кӑларӑмсем хатӗрлетӗп. Ачалӑх урхамахӗ, ҫамрӑк хунав, мӗншӗнкке, вӗрентекенсемпе вӗрентекен сӑмахӗ, тухтӑр канашӗ. Пирӗнтен кашниех ҫавӑн пек тӗрлӗ-тӗрлӗ кӑларӑмсем хатӗрлет. Пӗр кӑларӑмне кӑларса яратпӑр та теприне хатӗрлеме пуҫлатпӑр. Пӗр вӑхӑт та ҫук, ҫавӑн пек конвейер темелле пирӗн кунта. Пурте ҫавӑн пек ӗҫлеҫҫӗ пирӗн. Ырӑ кун пултӑр. Ку вӗрентӳ министерстви наци радиовӗн аслӑ редакторӗ Галина Никитина чӑрмантарать-ха сире. Ыйту-хурав, сӗнӳ-канаш, хыпар-хӑнар туптакан пултарулӑх лаҫҫинче вучах сӳнмест талӑкӗпех. 95 те 9 тӑтӑшлӑхпа чупакан ӑшӑ хум тӗп хула тата Ҫӗнӗ Шупашкар ҫыннисене килентерме чӳк уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче каҫхи сакӑр сехет те 22 минутран чӳхенме пикенет. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Шоклев, Павел Иритков.